er Einar Þorvarðarson sem hefur varið geysivel í undanfarnir leikjum með Val. Val er sér tilbúin og Einar til varnar. Og Einar Ver! Einar Ver! Skot úr vítinu. Ekki að leipa leiknum upp í neina vitleysu. Alveg sendingin á Birgi, en Einar varði! Einar Þorvarðarson varði snildarlega þarna. Það fekk boltan að vísu í andlitið, en hann settist niður, hér má sjá þetta aftur. Frábær línusending hér. Sem að fær það erfiða hlutverk að taka vítakast á Einar Þorvarðarson, landsliðsmarkurinn okkar, besta markur Íslands í dag. Staðan er 21-19 valið vil og 8 mínútur og 30 sekúndur eftir. Sjáum við bara... Herðu Jón, það ekki með 21-19? Nei, ég að segja það, ég ætla að fara að benda þér á út að þetta alltaf að minka bilið í nú fjandans ver. En hann á nú eftir að skora úr vítakastinu. Já, það kemur. Og Guðjón tilbúinn og Einar líka. Einar ver! Þetta var mjög illa framkvæmt. Alveg rosalega víti sem það brennt af. Þetta er eins og við köllum yfir taugaspenn á vítapunkti. Einar Þorvarðarson varði og þar með hefur Einar varið 15 skot í leiknum og þar af 2 vítaköst. Og þínir menn geta ekki tapað þessu með svona markmann, það er ekki hægt. Já, það er allt hægt, Jón í handbolta, þú veist það, og valsmennir hér með boltan, Jakob. Krotið og hann gerði í markká gegn Einari Þorvarðarson. Hver Einar þetta? Nei. Sér þau? Það er nú ekki að vippa á drekann. Jón þekkir sinnan. Hvar með hefur Einar varið 9 skot? Já, ég held að ef hann heldur svona áfram að það verði banabiti að fá einhvern. Hann er alveg í geysilega miklu keppnisskapi núna.